Evet sevgili dostlar, Yeni Bozkurt'a gidiyoruz. Yeni Bozkurt'u görüntüleyeceğiz. 2023 yılı Bozkurt'una gidiyoruz. 2021 yılında büyük sel felaketi yaşamıştı Bozkurt. İşte bu bölgede biriken sular, görmüş olduğunuz dağların 3-4 dağın birleştiği bir noktada sel birikintileri toplanıyor. Her dağın arasındaki oyuklardan gelen sular Bozkurt'un üzerine çok büyük bir yağış aldığı bir dönemde kabus gibi çökmüştü. Bozkurt o günden sonra acılarını sardı, yenilendi. İşte Yeni Bozkurt için sizlere çınarlara düşüyoruz.
Abana, eskiden Abana Bozkurt ikisi birleşik alınıyordu. Onların da bir hikayesi var.